nga terjalo pasu-pasu perbagason pahupunami mulyadi do sentia siap bagas ni joro itu hatta mariti naposona nuaing nama bayar ada nagok kita tu ulat sinaga dihamu pinoparyo pungami 1.000 raja namar pariba do puta opung nami aparhuratar do 1.000 raja marpariban alai marana do opung nami aparhuratar tu 1.000 raja ada banyak hal-hal yang tidak bisa dilupakan ikok gabe di padaton jemar pada do puta patakasamuna tuna tua muna di Wonopasogi onggo di daerah lain itu selalu didengungkan ala nunga di botohamu arti ni badan dan nama nuntu tahu nai pengotot do sama kamu pau puasian berbahagia kami dengan pesta kamu ini jarang pau puasian pareses langsung berkatan nikah jarang itu cobalah ingat apa Zamida amang pendeta tadi kuduskan hari Sabat marminggu homar sugu pau puasian jab sia mulai Batam Center jab 11 doh borongin doh seterusna puji Tuhan Bapak kamu ini, opung kamu ini, coba tanya bagaimana riawat hidupnya. Tetapi sekarang saya bangga sama kalian, sudah mulai dan sudah didengar Tuhan oleh dua kita. Kamu pau puasian, hormatilah inang boru sinaga ini. Dari dulu boru nilut tunggu hita si obing. Ya pau puasiannya. Hormatilah orang, bukan saya bilang kamu enggak hormatin orang tua. Hormati orang tua. Semua acara-acara dan orang yang datang di sini mendoakan kalian dan itu permintaan kami sekarang. Berongat tubuh boru bere borsak sirubang guru supaya kalian keluarga yang berbahagia. Diberkati oleh Tuhan dan keluarga yang disenangi oleh Tuhan. Saya tidak mau panjang-panjang, tapi biasanya orang Batak menyampaikan doanya selalu pakai upasa. Asa dosa kami kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Asa takki mawalang galinggang jalagarege. Tujolo niario, badamuna sorasirang. Todimuna tong masih gonggong. Seterusnya kalian punya keturunan yang bagus-bagus. Bitang manuris obunna sumorok tuzuluan nario anak muna riris boru tuk torok di pasu-pasu Tuhan asa pakak ma aduri tu sihor ya duri tu siha umangalaka tu sima dapotanudi Emma tutu saat solu saat tubatian tohome tigaras sau mahitau tutu leleng mangolu gabe jala horas-horas ataon atataban Kita punguan borsa sirmonggur boru bere Batam Center. Saat apa kita? Mulai dia mang do inang nami sos. Shalom. Horas dita sudah namar pungu di bagason. Jadi langsung mate tu anak nami son si Mulyadi.
Terus senyum dua teh, amang, kasihan. Las roa membereng, mulai nakin kita, iga reja nakin, terus do senyum. Pasti kiper tupo lo pe senyum. Nyon, Oma, Bapak tua, do punguata, pungan opukta, borsa Sirmonggur, boru bere nara wilayah Batam Center. Pasahot tontu amang, songon nakin, pondasi di keluarga, baik mas songon guarmi mulia mulai sonari, mulai mau gabe ama. Dengi? Ayo Bapak tua ini. Dasan dah. Molo di tim Yamaha dak pola wajario, kau paling di depan. Jadi sonari Bapak tua pangido tuho, marsiajar maho. Ya, marsiajar merlubah mah mangalen ada dinggan. Nah, mendok mulai hati Tuhan, tu hula-hulata sinaga. Songoni tuita pungan porsa. Masuki dah. Dah manguliah di dah. Oh lo Bapak tua ni mo. Lagi. Jadi nyoma ita punguata Batam Center dok sebatam ro las roa nami membereng pestamon mar 1200 lebih onda. Jadi ho so good songoni museo tula ulam berjumah ho. Dengi sebelah hula sebelah ho buru. Dah. Jadi merlomba mau mulai sonari mambai nadinggan. Jadi doa kami untuk kamu anak kami Mulyadi. Semoga keluargamu menjadi keluarga yang baik, keluarga yang takut sama Tuhan. Oke? Oke. Mulai hati madi kita. Tunggu ni mah atas ya kami. Hata tabang. Mulai hati. Iya. Mulai hati mata pasahat tua mata nomor tua di bata. Di ulaun las niroha di Pegasa Sadarion. Ima di pesta pamasu-masuon laksongoni pasahat ada nagok. Hita sihoping lupa torua tu hula-hulata marga sinaga. Di bagas partikenaon hami ro siat tonga-tonga ni pungwata ima parsada ni popara ni opukta borsak Sirmonggur sihoping lupa toruan boru bere dohot ibeberena na adong di Pulau Batamon tarlumowi ma na adong di sektor Batam Center naksongoni songot di hutan namion di sektor Tajuk Piayu. Alasahat dogo kodo jauh-jauh na di tonga-tonga ni pungat tadi bagas partikenon asa sisada ulaw kita sisada las niroha sisada urdot sisada pasahato naka nauli na denggan sisada tangiang di tonga-tonga ni ulaw ta di bagas partikenon mulati madonon nami di sialaune jala denggado di bere kami ulaw taon ang giyama lam di namangujungi penon sa itong matuhatan na mamasumasiw di ulaw ta di bagas partikenon. Di haroro nami di bagas partikenon di hamuna keluarga tarlumobi hasuhuton. Tangyang do naboy pasahaton nami tu amat na martua di bata. Asang giat molo tunga hape. Jala dia be naboy pasahaton nami di bagas partikenon di parsauratan na ulion. Las maruhani keluarga majakon di haroro ni pungata. Na kami saluhut na ganup lepas keluarga manang na pribadi lepas keluar pribadi. Jadi molo tu yanakon nami di bagas partikenon. Molo poda dodohonon nami ngaujak poda mulai sadakani siya bagas joron itu hata marhite-hite na posona di namamuka per rumah tangga persaripiaw kamu di bagas Sadarion. Dohonon nami ma tuhamuna songo parumahan niba boru sinaga. Selamat datang ma di boru sinaga di keluarga besar Borsak Sirmonggur boru bere do ibe bere nadong di Pulau Batamon. Dinggam mahamu mamina keluarga muna tarlumowi di hobang anaha buamma dengan songo panaraton tudi ana hobar tu paradaton nak songoni par na tarlumowi diakan na mamuji pasang apog warni amata na bartua de bata molo na marumah tangga do sabil sairing jalanan non botong mudoy molo hudoko kami rupa jojoron namin sonari dangadong do pena sukses na mencipta ko sa dabuku manang nasada perkuliahan, manang fakultas, na mandokon kesuksesan yang berkeluarga seperti ini dan seperti ini. Maka na didokon, hendaklah kamu setia sekata dalam segala hal, ido ang guna perlu si capopuna di dalam rumah tangga muna. Molodunggo didokon se iya sekata, dang adong bedison marah, dang adong bedison perselisihan, molo didokon dalam segala hal, berarti rap manibung, rap jongjong doha muna,
Di bagas sa perngolomuna na di pasahan ni Tuhan, tutong-atongan ni keluarga muna. Di bagas seperti kianon, di haroro nami, molo tuk songon ni pianon na boy tarpatupan nami, di hasuhutuk bolon, songon, tupak, manang, dilas ni rohan nami di bagas tikyon, unang maberek kamu na siyan balgana, do siya gudang na do di pasahat nami, alay berek kamu masiyan balganitang yakta, balganitang yang nami siya mo para niyo pukta borsak si rumonggur boru bere nadong di Pulau Batamon, lao pasikop po sa luhut na di ulaw ta di bagas seperti kianon. Jadi sawatik donon nami molo pa raw dakkan di ulaw ton, di hamuna dihita songo paranak, songon na bakol do hubere kamu mekel dakkan nga do mangurdot. Hape molo hubere kula hulay soy na maparjoge na. Nadi dia pakurang yon narakur sifata. Nangadong do beba di hamuna marpestaon, alay songo manurutaw, beba munay pasat tamu na tuhami, ra mangurdo mahita di bagas seperti kianon. Titir kinaw pagulang-gulang pangarahuna, pug songon api, songon ipen abo tarpatuan namay, songon tupak mangurupio di ulot tayo bagas tekyon, sa ituwa tama na manggogi, di amo na parmusik nami, baik kamu mamusik, na parmusik. Siap kurun. Ragam-ragam doang gosita-sita di tamanisia. Para sing-sing doang go pangi doang di ganu-ganu jolma. Ido. Amorau nagabeong ngasangapon ido di lulu nadeba. Di nadeba asal mata barita warna dahe. Ido jalo. Korea untuk ngasih cinta asik pangiro aku. Raga, kau lihat saja. Una pola mangisa, kamu caheria. Sasudena na hugo hari ida dai saudia. Sita, dia untuk ngasih situ tudot tahe. Tukolong nirola bisa pindong na hubai. Kurangi pasahan asal kan lupa goli bodoh. Amoria untuk ngasing dosita asing pangido aku. Pasaya balbe una pola mangisa aku caheria. Sasudela na hugo hari ida dai saudia.
Pito, nama Ratasi Sandiri, Nadik Pidiru ini. Pak Dede. Ino, ino se, ino, ibahisa, ibahisa. Ay di ingon solo pe ale dungan namar masa sendiri asik mangulang gua bona tiru tututungi modom di lagi bodo mari nam mari baki nasi dope dipake hangi satu sadario iyo halayo botongan pasti sahalaki nasi yang lupa tului Himana di perlapo paru tangani Mola bilae marujuk moluri di bulan nausal puri Rabdohon motor nama dabu di sisera-serai Yale doli Yale doli Yale doli Yale doli Daga daga daeba se Asiap atur wae na merai hai aduh ini tuan ai rohor wae ai di kono kono pe ale donga
jala tusus rupana pengatung nauriro tumbang jala tusus rupana pengatung nauriro odoli doli bersama cobi dompetku bagi now meremel tusi borong-borong olona hoji ho marmoru hompingi tusi maro lau madam dulu hati para musuh lau madam dulu hati para musuh rono usian lu ada ido oh ale boru hopi laskele laskele dulang ros laskele isi borong-borong ahuk ini mana? Gudang gomak inang, gudang gomak. Bah, idea. Tergomak jo sahali. Nama joput deh, manggomak go. Ngauli ham, pamuli ate mak. Baru nami, paune hamu majon. Enggak. Paune hamu jo itu.